everyone! Naimbag nga oras yo. Kumusta kayo manan? Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Shout out kada kayo amin. Anaayat ngagdengdengag kanagbuy-buya kada giti amin nga uploads tigayam yo. Katita may sagot kada kayo ti part 20 compilation. Dito drama tayo. Manang Biyana! Di pa kasaritan nga intay drama kani basay tag at manipod kani pagayam tayo Sebio sa napudno anagan. Kasliman ti ko na ni pagayam Sebio. Dear manang biyanang, adanak mi amartir. Tauray kasano ti kinaulpit ti asawa na kankwana ay ayatan na kanulatta. Kat kanayo na apakawanan tunggal agbasol kankwana. Rogyak tag salaysay, idi balasang pailaang ti anak mi. Yan! Asin nung tinakastong dinataglaman kami! Nabartak manan ni Aryaw, nakaigamanan ni binalsig di takalsadan. Sumbro manayin tayo takalogoran tayo. Kaslag bagtik no nabartak. Ay, naisos, inyidanan di takalsada. Sa paijay nga mo tinagiddan na. Ay maturog manin dita ah. Isuman ti ilislisyan dagiti lugan alumabasin. Uwan nga ron di lagnaknak mo day talakay. Inaklakay na, ti kinartak na. Un nga ron. Isun samit anatay adagos di asawa na. Tanatay iti konsumisyon. Kasta mo ti bagbagada. Ay, inal daw nga min ama stress. Dandani pa'y nga ron nagbagtit di asawa na iti. Gapoy tinakaro nga stress. Ura sinumot siguro nga asawa. No kas kani aryong ti asawa na. Ay, talaga amatay iti konsumisyon. Aga sembet tatunggal mabartek agwala. Agbirok iti gulaw. Agriyaw-riyaw. Ako namlansan amatay. Wan nga rod ay naimbaglakit din at nakatumpungak iti nasingpet nga asawa. Ay, agyaman aken kasibyo ngamin nasingpet ka nga asawa. Nagagat ka pa'y. Awan pa'y Apolos Tibisyom. Perfect husband ka talaga. Sika di mo bakit pasablugan na manin na kudak. Ay, saan man? Agpaiso ti ibagbagak. Iso nga agpatpatayak unay kan ka. Nga may nakasingsingput ka nga asawa kan ama ti kakaiso na nga anak ta. I love you. I love you tao. Bakit? Wala, sumber ka bilay. Pasensya ka na, nakawarwara dito palay. Awan problema iti dayta. Sa anak mo't anak arte, dado. Aramot kayang bisitang nada. Kuntatan, ni Biday. Ni Biday gayam na ito. Kung nakalaro asinam, nakmod mabigbigay. Sige. Panawang kayo. Tayo naman parawaran na kita yakin lalay. Lumat lalay! Ala, nabartek manan ni tatang mo, dado. Bay-bayam ni tatang ko. Di mo ikan kano. Kasta na taytan. Saan nga balbaliw. Kasano ngay? Agpudno ta ka din kadananang ken tatang ko. Amon ni tatang mo ti may papan ka data. Ang dagiti dadakil ko. Di da payla mo. Madanagalak namin, Biday. Amang ano pagkasarinda ta adagos na maamuan daan ang kinaawatan ta. Diyak pa nakasagana. Kaya't ko asawan, awan pa'y urnong ko. San mo't siguro? Makaawat damat no ibagata nga awan pa'y aramaten ta. Nga ta. Wen, siyak ti makaamo ka dananang kan tatang ko. Tinapatag, maamuandan ang nagkinawatan ta. Tapno, nawaya ka lata nga umay ijay balay, iti anyaman nga oras. Tani, siyak latan ti umay diti balay yo. Sigurado nga ada maibagbaga dagiti kakaaroba dito eh. Awan bibiyang da ka data. Awan matdaldala po sa tao. Ang nga bala? Agpudnutan to nga rudan kada giti dadakal mo. Nakaumay ka dado, Barok. Anyat masapul mo. Nagkuyog kayo mga imay dito'y balay.
Biday, dadaw. Naggapuan niyaw. Saan kami ngagpalpalikaw pay, nanang, tatang? At dan nagkinaawatan mi kanidado. Agayan ayat kami. Ah, Anya? ay, Ngam, ipakpakauna ko nana, tata. Awan pa'y urnong ko. Iso nga awan pa'y gastusag amang kasar ka ni Biday. Iso nga pangasiyo, ta di da kami kumaapurain nga kasar. ay, di ka madanagan dado. Ta, saan may nga ramidan ti kasta? Ay, may mayat kit di pa'y ano saan kayon ngagkasar? Ha? Ay, nanang, anya mo't dahitan nga ipagbagayo. Kano pa nga da nagkinaawatan niyaw? Nabayagan tatang. Talo abulanan. Anya? Apay nga, di mi nakita ang nag-aram ni Dadukan ka. Di mo imay duty balay. Sa dinaw, tinangaraman na ka. Di tayo ikigid lang. Ala ni tatang, tila ibagbagada. Saan mo't Cellphone itan ti komunikasyon dagiti tattao. Bakit? Ingka man asahan tayo badangkaw. Patadang mong iti hustaw. Ay, sige lakay, mano abadang. Asaam amin tayo talo abadangkaw. Matong lakay. Ay, tayo wasay pa'y gayam. Asaam, wag! Wag! Ay, Biday, apay nga asaan dati badang. Asino ti badangan tangay? Agsublikan to inton malam. Imposible adi pa'y lamangir na day jay adadaw iti nangag na abadang. Apay tatang, di yu kadi kayat ni Dado nga para kanya. Saan? Nakarkaro asaan kanyak, biday. Apay ngay, kat nasingpat mo't ni Dado, nanang. Nasingpet no nakaturog. Di mi kaya ti makamanugang iti adabagbagtik na no nabartay. Tatang, Apay, nalipata mo ti inaramid ni Dado iti nabartay. Kinamat-kamat na nagititanod dito'y barangay tayaw. Kinarit-karit na ida. Ay, imamaday jay. Ragpada da iti ama na bumagtate nung malaukan iti arak ti darada. naminsan laeng mo't na napasamak day jay tatang. What? Sigurado nga ulitin ng tumanay. Iso ang sinabi ni Dadaw. Di mi kayat kininanang mo da jay lalaki. Ni Raimundo lang ang taklunag. Tanapingat ngagdatdaton kan kaday jay. Manjak! Anyamot day jay ngay, kulapit. Kasla maitayab no agangin. Naimbag ni Dado ta maskulado. Natayag pa. Saan aga po tamatsaw kat kayatang matain. Hay, sinaamkit di da jay lalaki. Dado, ilimod talaangan ti panagkasarta. Tapno awanan ti maaramidan dananang kan tatang ko. Kayat ko ngam, anyangay ti gastusan ta. Saan tapay mo't nga agparti? Agkasarta laeng. Mabalin aya ti kasta. Kat mabalin kan maysa. No agparti wenno agpapasken ta. Saanan ama ko na secret marriage. Ha? Akit ala. No mabalin gayam ti kasta, di ison ti aramiden ta. Hinawanan lakay. Ay, awanin na talaga. Bakit? Nalpasan ti raya-raya. Ay, Nagkasarta magaya man itilimad. uwan nga ron. Sinukir na ta dyanak ta. Na in love unay iti dayjay adadaw. Dayjay tumata nagdadakkalamasal na. Iso ti pinanggayuman ay danak ta. Kasla makikita ko ti masakbayan ti anak ta iti dayjay ataw. Uray siya ka. Kasla makit kita kunti lang at anak tayo ti masakbayan. May imagine kunti kinakutong na. Nagado ti kamool na. Kan bimakit iti usto ti ropa na. Gapoy ti nakaro akong sumisyon na. Awanan ti maramidan ta. Nagkasardan. Iso nga awatan talatan ti amin. Dito'y balay ti pagnaadan ta, Biday. Diyak kayat ti agawid iti balayo. Uwen Dado, dito'y ti pagnaidan ta. Ano sam ati panagbiagmi ka ni tatang ko sa marigrigat kami lang. Ay na, agpapada tayo. Uray da kami, marigrigat kami mo't. Ay! Martin na turan! Ala Dado, nabartagmanan ni tatang mo.
Ala, sumragtan iti sila. Ang lamang ta, amang ano, data ti pagtripan ni tatang. At to yan ti balon mo ang mapan nagtrabaho. Pagkikargam di tabagkon, biday. Wala kay. Mabayag ka di pa malpas di. Kabitsin nyo a kalsada? Makalawas pa siguro, saan tumalpas dahi siya? Mala, agan anos ka dado ano sampay laeng ti makipurdi ang agkabiti. Uy, sana bale, ta enjoy. Ando kami nagtatrabaho, iso naragsak. Alang nga rod, mapankan. Tapno di ka maladaw. Uwan bakit? Anyat kahit mo asidan inton malam, ta dumagasak ijay talipapa. Kumpurminton ati gatangam. No, anyat kayat mo asidaan, kayat kumeten lakay. Hey, Dilay! Lukat ng Dilay! Ha? Ala, ni dado day jaya. Agong ungat samay. Inaklo ka ta na dagstiri daw. Ay. Apa yan dado? Apa yung akong ungat ka? Apa yan nakatrang katiri daw? Ang tayo lamang mo di taon na kanya, ha? Ha? Adaya! Ala, awan! Intrang kaklaang, itay nagdigusak. Ulbot na! Anay ko? Tibibig ko! Aba yan dinanog mo, tibibig ko ngay! Anay ko? Bimtaksan! Basta timang hanap, timang lilipot. Kayat mo ba, ha? Sana, dado. Alala, sumarkan. Agpalis kan. Apay nga, minanagbartag ka. Ang bibiyang mo! Di mo ay baliktad na kita tugaw. Anya ka kadi? Kayat ko ti gulaw! Kayat ko ti makibuksing! Ang buksing kami tayo! Sige! Anyat kay kayak ngaykan ka. Kat nagdakalan ka atao. Ang buksing takunak! Lumaban ka! Sige! Laban kami tayo! Laban! Awan kay kayakin ka. Basta kaya, ha? Paimanta alak ti sintron ko! Parigatan ka ito, babay! Ay, delikado. Riingak ni tata ang taag paaraya. Tagkan ko na. Na, ni, apa yun? Anyat sang biday. Anya day takargata sinusuon mo at traveling bag. Papanam. Sina ako ni Dado, nanang. Anya! Ay, ala, sobra ka mampay. Umay ka. Ay na. Nang nabartag manen, kat nagwala-wala idirabi Dinanog-danog nakpay. Madya ako, nanang. Kabut-butang kikayam ni Dado no mabartag. Ay, daytan, ti bagbagami idi kan ni tatang mo. Ay, sapay nagkasal kayon. Subag kan tumangamin. Basta sinakon ni Dado, nanang. Mandakon! Kanya ka ita. Hustaw ti imbagami kanina ng huiday. Damdamo yung pailatyag din na. Ngamrim waran ti puno aburik ti asawam. Agbabawi ak anak ikalay sa ko na tatang. Day tati maganap tinatangkan ti ulo na. Baso mo mila nga. Agurnungak tatang. Taipaanal kunto ti kasarmi. Sa agabruda. Tapno makaurnungak. Makamu ka. Pag anong ti makitindakan ko na no kasta nga apain na ka. Tulungan dak man na makaabroad. Agabrudak laangan. Mala. No kasta ti kayat mau. Sige. Suportaran da ka anak ka. Naimbag nga orasyon, nanang. Nay, apay nga da ka dadaw. Anyat masapul mo. Umay ko kumasukulan ni Biday, nanang. Agawid kami ni di balay. Ay, di nan kaya tagsublikan ka. Kaya't nanti makisinakan ka. Kasarita ko man ni Biday, nanang. Ay, sanan. Pumanaw kan, tandinakan kaya't anak ko. Kalpasan ti panangapam kan kwa na. Umay mo sukon-sukunan. Ay, awanan, hindi na kan kaya't anak may dado. Ha? Ala nanang, ingkay ituloy yung tiyar aramidan nyo. Tasyak ti makaam mo na makisarita kan ni Dado. Pagawid mo day tataw.
Biday sawak. Agawit ako man. Pakawanan na ako. Diyak ingagarat niya amin. Ay, ayatan ka, biday. Nagpapukis ka, Dado? Ah, ay, impukisak ti panang sukon ko kinika. Adangan mi natin maar ka dita pukis mo. Kan nangalam dita sandong? Ay, ginatang ko itay na panak nagpapukis. Ay, bagbagay mo ngamin. Tarumwar dagiti nagdadakkel ang muscle mo. Talaga ngayon gagarak tinagsandaw. Tapno makitam na gito pagpatpatayang matadak kalamasal ko. Ay na! Namiss kunday ta muscle. Ay, sus! Di mo kundutan tamasal ko ah. Ang mga no aglam ma. Ala. Agawid ta nga ruden, Dado. Napanadyanak mo. Apay ngawan dito'y balay. Nagawid na. Imay sinukon ni Dado. Anya? Ay, kunak man no sinaan nanday di adadaw. Pinagkitaan na lang iti muscle ako nagsublima nun. Ah, Sinusuon naman ang tay traveling bagnan. anya? Ay, kuna na pa'y nga agabraw. Anya nga agabrod. Awanan Tanagkapya naman na ni Jay Bagtit nga asawa na. Na, apay narabyan ka nagawid. Kinapay Jack makontak ti cellphone mo. Nagapwam. Kumarit ka ha? Ha? Ah? Sparring ta! Ha? Di ka agidoron Anya ka ba't Dado? Makadandanog ak nga ron. Ang kakatalti makadumanog. Inka manganan. Sa ka maturog. Tapno mausawan ka. Di nakmandaran. Tapisan kan tupay. Basta mabartig ka, kasta ka. Hmm. Kasla saan asi ka ni Dado nga asawa? Na- Nagalas ti aramid mo no nabartig ka. Anya? Anay ko! Sika at inaalas niya ramit na. Naglaad ka pa'y. Sige, tinalaad! Tanalaad ti ugalim! Anya? Di nakpagsunit ti kasta ha? Ha? Titiibat Dado! Masagsagit ka na! Nanang! Nay, anya man ti sangsangita mon. Kag nagdakkal man ang ta sinusuon mo at traveling bag mon. Pinanawa ko ni Dado, Nanang! Sinaakon! Mandakon! Nagalas ti ugali na. Apay, anya man ti naramid na kanaya. Nablunsan to'y ima, katiniritir na Nanang. Kan sinipat-sipat nakmanan. Anya? Ay, no kastama lang, idarumaon. Nanang, idarom ko talaga ti awanan bae na lalaki. Gabo, iti pa ng kagkabil naman ang kanya. I miss you, biday asawa. Kawanan na kumahal. Di nakarakupan Dado. Diyak ko kasan to'y arakop ko. Agayin ka mapakawanak. Ay, ayatan ka. Sorry ka din Bartag ko la dahi jay. Kadigdigos mun sa Dado. Ay, uwan pa kayo. Nabangluak ka di, ha? Owen nga rod. Kan, apaya naka-boxer shorts ka lang ngay may dito'y balay. Nagdagaang namin. Ngala, agawitan wain. Magbalbaliw ako, promise. Mala, mabitla nga rod. Tay nakalaan ti traveling bag ko. Bukas ta, nagsublimanin iti asawa na. Wen lakay. Sinusuon naman ang tay dakkalabag na nagawid. Ay, sana mabalin tayo to'y. Surutin ta di anak ta. Yawid min ti anak may dadaw. Mayat ka man kan saan. Masapul nga agsina kayon kini biday. Wen Dadaw. Isunto mo la parigata mi ti kabel. Matrumat anak may itidan namin ti kastangar aramidam. Pakawanan da ko mananang, tatang. Ikarit, agbalbaliw akon. Jakon aramidan tikas jay. Basta yawid min tanak may. Alabiday, agrubwat ka tagawid tayo ni Jebalay. Kandimat ko nam ngay darum mo day tao. Kuyo ganda ka mapanagdarap. Saanan Nanang nagkarimot ni Dadong agbalbaliwan? Kat
No, ulitin naman, hindi isunto ati panang idarom ko ken ko na. Sana na maulit dahil jay biday. Ay! Promise. Tinakpagpungtutan. Agawid tayon, biday. Di mo urayan nga uluden ka nga agawid. Manjak nga rod. Apay ay apilitin dak. Na. Agbalbaliw nga rodon ni Dadaw. Uray kasanuti pa ng pilit mi iti anak mi asumurot kada kami saan mi anapilit. Kat apaan na kami payan gapu iti asawa na. Masuro na kamasyan iti anak ko. Ta nakakaasi lang arudan iti sidong ti asawa na. Ngam nagpakawan ti manugang mi kankwa na pakawanan na matadagos. Kat ulitan tumanan ti manugang mi iti aramid na. Kas dilat tataramid dagiti dua. Tunggal aga pa da, agsina da iti sumagmamanungal daw. Inton kwan agden nadamanan. Naglabas ti panawan na daan iti nadagsa na sakit ti manugang ko aging gaapi musay. Katita na ki asawa manan ti anak me, kat adan upat nga po kumi. Kat kasi na nakatumpong iti nasingpat kan nagagat nga asawa, iswa na ragsakdan asa nga pamilya. Alakastan ti pagayam mo, Sebio. Alagagayam, ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni Pagayam Sebio, dito'y drama tayo, Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama ti Pagayam yo, Jenna Almoite. Thank you, kan God bless kada tayo, amin. Ti pakasaritaan ngayon tayo patangatang itakat manipod ka din pagayam tayo at ti siyang san apudno anagan. Kastimanti ko na ni pagayam ti siyang. Dear manang biyanang, kaya't ko pa drama to'y kapadasak. Sa nagaputay palastog ko ti madi nga aramid ko. No di ka tapno makaitan adal kan leksyon, kadagiti padak ngagdengdengag. Rugyak nga rotyag salaysay, idi nakipag naadak iti balay ti inauna akabsat ko. Manong Lando, anusan nakpailaang mon. Sapay ko matadi ka mauma amang tultulong kanyak. Uwin kabagis, danag mo na ya. Asino ko matagtitinulong ngay no saan na tayo magkakabsat? Wen matkit di Ang dagiti daduma kakabsat ta, padak mat ida nga awan mabalbalinda. Si kalat imasenso akabsat mi. Kaanon to nga tamot abumaknang kami. Ay, dumting tulat ta day ta, kabagis. Saan pa siguro nga ita? Ngam adan tulat ta. Basta agsalukag ka. Tauri ka sa no ti ayat mo bumaknang no di mo matdang gaya ni ti aramid. Awan serbina. Wen matkit di amanong. Anya ngay, makipag nagadak pailaang dito'y balayaw. Bayat ti panagsapsapol ko iti trabaho dito'y syudad. Alawin, awan problema ti siyang. Ay, siyak ditan ibagsele. Ingka ginanan. Ituloy kong tilablabaam. Ala saanen. Nagadutoy lalabaak. Sa paipasig nga ules ang nagpupuskol dagitoy. Man ano kumangay? Washing machine mo taramatag. Alaki din, ingka ginanan ta siya akong taglaba. Ala, sigurado ka, Ipag. Wen, ala, siya ditan. Ingka kidag silpunan tag-relax ka mo, Ipag. Kakaiso na nga da kakatulungam. Anyat serbik nga da diti balay yung ay, no jak tumulong ka dagiti trabaho ditoy. Ay, Manong Lando, mangantayon. Nakaluto ako. Nakagauwak pa yan. Eh, kastaya. Alang aron. Mangantayon tanay, mabisinak mo tayo. Nala, ingkalatan sumango di lamisaan tayo nakayaban ni Ipag iti paraangan. Agsibsibog ngamin itimulan na amasitas. Kung nakasyak kumantimang sibog no madamdama. Ala. Pagkiayab mo itong harod mo ito nagiti kakaanakam. Mangantayon, kabagis. Wen Manong! Parbangon mo, gaya man. Nasa pa pa bakit? Di ka pa bumangaw. Ana, asin mo di agwalwalis. Kat parbangon pa ilaon. Hindi siyang siguro ah. Amumait na masapsapa bumangbangon di kapsat ko. Naggagat na di akabsat mo. Mababayinak pa yan no daduma. Tadandanig iso amin nun ti mga ramid kadagiti trabaho dito'y balay. Mas dawak mat nga ron. Gimagat-mat tan ni Tisyang. Kat sigod na sadot dahi ta akabsat ko, iti ubing kami pa eh. Ay kat, nagnakam siguro na. Iso agimagat. Sa bagay mat ka di ah. Isa bay-bay am laeng no kayat na tiyang trabaho dito balay bakit.
Nasayat ka di, tapno saan ka amaringkatan ka nagiti trabaho ni Tibalay. Ay, kapailak mo't, tanarwamak mo't nga agtagtagibalay, lakay. Basta baybay am tigabsat ko, no kaya't nakaatulungan. Alang arot, ta inak agluton. Nasapa pa eh. Iturog mo pa eh, tawan klase na kiti anak ta. Agi na nakamit. Sana pala, tadda ni Ti siyang agluto. Ay, Manong, mabalin ama amuan ti password ti wifi yo di ti balayaw? Ha? Aywan, nalipatak mo ta ngayon tayo. Di mo mo't namin impalagip. Kamamok lang amin iti agsapang at nagayam internet yo. Sige, ta-i-connect mo ti cellphone mo iti wifi. Tapno maka-internet ka mo, Ti siya. Bakit? Ayan ni Ti siya. Nakaturog pa ilaan. Napuyatan sa mo ta nag-cellphone idirabi eh. Anya? Napuyatan nga tawon no madetirik na na. Ay, tsaka mo mabainat mo't amang riing. O sige, tinakman kita ni Ti silad na. Ti siyang, aldawoy. Agriing ka, antayin ka mga ano yun. Apaya di ka bumangon. Madi, ti bagbagim? Wan nga rod Manong. Nagsakit ti tultulang kan laslasag ko. Apay nga eh. Agurigur kaya. Saan mo't ngam, banog ko la siguro da ito'y Manong. Nagpupuskol ngamin nga ulas na kita'y linabaki di kalman. Ha? Da kayo man pala tagluto tamad maditibagik Manong. Ay lakay, ibagan man ka ni Tisha. Ta laban na dagiti pagsukatan na no kas diyang agdigos. Iwara na mo ngamin ang latan ija banyaw. Ke umangot dagiti lupot na. Sige, tabaga akto ti kabsat ko, bakit? Ken dagitay pangpanganan na iti saramsam na ijay silid na. Ay napo. Naurnong ijay igid ti kama na. Makutkuton pa ikit din jay kama na. Napanan naman aya, bakit? Nakaturog man na. Ay, kastalatan ti aramid na. Maturog ken manganlatan. Ay, hindi lagayam damo ang nagagat ti kabsat mo. Sumagmamanula nga aldaw agim magat. Ngamit ha, rumwaran ti pudno nga ugali na. Awan nga ron. Nadlaw kumot da ita. Kunak lang no agtultulo yan ti kinagagat na. Gamsan mo't kaya. Ay, baga am to jay kabsat mo. Naimbagken ka ta kabsat mo. Tano siyak ti mangibaga, ay amangan no sintirin na. Kat aga pa kami pa eh. Banag adyak kayat ang mapasamak lakay. Ti siyang, tulungam ni manang mong agluto. Uwan Manong, anyat ginatang mo ama si Daya. Karnet kalding. Ag pinapaitan tayo man kan kaldereta. Wow, naiimas sa Manong. Ay, pasensya kan Manong May laklak ama ko na paggasgastusam. Awan po'y mang-amin trabaho. Ayos lang. Hanggang, apay no ituloy mo ti ag-eskwela. Sayang mo, di narugyam a kurso. Jak mayulon tag-eskwela Manong. Amangan numabagsakak tulaang. Sayang ti bannog kun kwarta. No talaga akayat mo aragpatan ti arapap mo. Ipamaysam ti ag-eskwela. Siyak ti mang padal kan ka. Basta ikarim at arim maanam ti ag-eskwela. Saanan Manong? Trabaho ti kayat ko ta kwarta adagos. Kayat kong tagswildo. Anya? Ibirukan nakman kay di ti trabaho Manong. Basta saan nakatulong tadyak kayat tagtagibalay. Narigat ti kasta trabaho. Sige, kasaritak to nga ro tayo amok. Noda pang isarkan nakin ka at trabaho. Tisya, nga laam dagito'y jak us-usaran abadon, wan. Kukuha mo dagita. Ay, nagpipintas mo dagiti abadon Manang. Itad mo amin dagitoy. Wan, ta nakadulin mo't la dagita. Iso nga itid ko ken tap na ataw saram. Alakat, thank you Manang. Ken dagito'y pa ne, sapatos ken sandal. Amok nga agkasakaan ta. Iso nga eksakto lakit di dagita ken ka. Wow! Nagpintas mo dagito yan. Ay, thank you Manang Ay na, nagsayaat kayo kini Manong kanya. Ngawan anyaman na ading ko. Basta tumulong ka kuma iti trabaho dito'y balaywan. Ure agdalus laang ti aramidam. Iliwak ngamin ti kinagagat mo iti damom tinagnaed dito'y. Ha? Ay, saan ka masaksakitan ading ko? Ngam,
maistresak ngamin no makitak anarugit ti balay. Ay, sige manang. Agdalusak to. Nasayatan nagawid ka, Tisyang. Di kan sa magkano tumultulong iti trabaho iti balay da Manong Mau. Apay, asino tinagipulong kada kayo? Ni Manong Lando? Wano di sarampiang asawa na? Imawag ngamin ni Manong mo hindi kalman. Dinamag ka. Kasya tinay bagana. Tumultulong ak matiti trabaho ijay. Naggagutak tupay. Siya kaming tagdalos, aglaba ka nagluto. Saat nga gipulong di kabsat mo no tumultulong ka iti trabaho ijay. Laglagi pa makipagnanaid ka lang ijay. Iso at tumulong ka iti trabaho. Di kag sadot-sadot na kababain. Wen ka di, danag yun aya. Ay wen, iso nagawid ak taumayak man dumawat iti kwartayo. Dak pa nasingir ti lakok nga aba kanilaya. Asino tinanggatang tasyak ti mapan mang singiran? Kasapulak ngamin ti kwarta, tagaplayak iti trabaho. Diyak kaya ti umutang kadamanong Lando, ta ibuy-buy dan tumanen. Managibuy-buy dagi nga agasawa, masurunak. Agawid ka nga minan. Dito'y lugar tayo ti pagsapulam iti trabaho. Anya kumamot at trabaho ti masapulak dito ingay. Pang probinsya trabaho. Kaya't kuy di syudad. Nauma akong dito'y probinsya tatang. Kaya't mo tagwit Tisyang. Ha? Sa dino manaw, kan akin restaurant. Tay kumadak ka la restaurant Amangan mo no tay turo-turo. Dakkel a restaurant tayo jay. Gayem ti kumparik ti akin kukwa. Ay, maya nga ro manaw. Sige, kaya't ko. Kaano nga amang rugi Isubmit mo to pa ti requirements mo. Tay sudan to ti mangibagan no kaano ti panangrugim. Tisyang, umay kamanganan, nakagao akon. Ay, sige lang manang. Madamdama akto na mangan, nabsugak pay. Aya? Sige nga rod. Umuna kami namangan kan manong mo. Lando, nakitam, jay kan kanan jay kabsat mo jay kusina. Oy, mangan iti litson manok. Isumo lagaya man nagpaudi anangan. Taad da insangput na alit John. Ay, ang dagayam insangput na amasida. Ang di na enroll, di mangan tayo. Nalala, bye-bye amon. Nagsweldo siguro, iso ang gimatang itilitsyon. Malitikas di nga ramid na. Gumatang iti masida, ngam para ken kwa na lahi. Saan tapos takas niya ken kwa na? Open di ti balay. Nanya ti kanan ta, kanan naman. Alala, bye-bye amon. Di mon sitaan, tamangan no agapa kayo. Sana mabalintikas niya nga raramidin na. Iparupan na lati kinaimot na nukas niya. Tisyang, nagsweldo kan? Ne, apay damdamagam manong. Ay, kat madamag ko lang ba't kayat ko lang ipalagip. Nga umadanin ti due date ti silaw tayo. Ha? Mangtad ka kumawari basit lang nga share mo. Anyamatan? Gaputag susweldo namnamaan yung matan ti maitad ko. Urayan yung mat nga agdisnuto Didak mo dagdagan manong. Saan ka dagdagdagan? Ipalpalagip ko lang ating ko. Ay, pumanawak lang iti balay yung manong. Mabayin ako na makipagnaad. Lumasin ako niti pagnaadan. Ni, saan ta ka mo napapanawan? Basta pumanaw ako. Pag naadam kumangay. Agaba nga kiti pagnaadak dito yung syudad. Ay, lakay. Gimuran sa matan jay kabsat mo. Pimanaw matan dito'y balay. Baya ma, nung kasta ti kayat ng aramiden. Linapdak mo ngam talaga nagpilit. Di na kayat ti maobliga nga agbayad iti bills. Isa pimanaw. Diyak mo't pilitan nga agbayad no talaga adi na kayat ti mangtad. Ngam pimanaw na tamay. Ala, anya laangan nga ti makunan ni tatang. Ibagak to ti agpaiso ka ni tatang bakit? Nay, apay. Pinapadaw da kan di tabalayaw, balasang kaw. Ay, anyat nagan mo itayay. Ay, siyak niti siyang nana. Si Kangay, anyat nagan mo. Ay, siyak ni Nanam Arusana. Ay, apay. Pinapanaw da kan di tabalayaw. Saan ko abalay dita, nana? Balay ti kabsat ko. Ay, amang ano anda mo mapagabangan dito.
Ay, awan napuno amin, hangam no kayat mo. Umay kag naudan di tabalay ti kaanakak. Di tangamin ti pagnanaudak kay. Nalawa tay silid ko dita. Ha? Libre? Ay, uray ang bayad ka laang mo. Ay, tilima kasot. Ngam, siyak ti pang tidam, wan. Ta, siyak to ti pangtid, iti kaanakak. Katulong da ka dita, nana? Kaslakastan, na totally katulong. Ta, anti-dakit nga raw. Ay, kababain sama. Saan? Siyak ti makamaw. Nasingpot ti kaanakak. Basta tumulong ka laang agwalis. Uray, agwalis laang at aramida. Ay, sige nga rod, nana. Tay supay ti pagabang ko. Makatipidak basit. Sir, mabalin ka di makipagnaud pay laang dito'y balayo ni Tisyang. Best friend ko ngamin. Pinagtalaw da ngamin ngay dita balay ti kapsat na. Uray, agkasilid kamin at nalawa mo ti silid ko. Sino ang kapsat mo? Ni Manong Lando, sir. Timay sa kanagiti ka arubayo dito. Kasta ya. Ay kat makamu ka na Rosana. Ako na mo ta best friend mo. Ay, wan, sir. Kaasi ngamin to'y gayom ko. Kaya't ko atulungan. Pumanaw tumutlaang kanaw no makasapaw iti pagabangan na. Sige, makamu kayo. Okay lang kanyak dahil Oh, makitam. Nasingpot ti kaanaka ko nagtumay. Wen nga ron. Ngam, apay ngay sir, ti awag mo kun kwa na. Kun nana ti awag na kun ka. Kasta nga minin ti nakasanayan may nga inawag may. Basta tay abang mo 500 siyak to ti pang tidamway. Oh, apay ngay mawag kayo, tatang. Ay naawan pa'y sweldo. Kan ba si ti sweldo ditoy? Apay nga yapin manaw ka iti balay ti kapsat mo, anak ka. Kaya't kung arod matagsulo. Hindi ka lagbain. Iti istambay ka, nagkamang kakadakwada. Gamitan ng trabaho, pimanaw ka lang ta, nakaslawan ang yaman na. Kat, apay awang karba nga kaya alumasin. Kaya't kung arod matagbukod. Ang subli ka iti ayan damanong baw, sana tila pakigigyan ang dita. Timon sa pa ang mamaw tapag nanaidam. Ay na, mamok. Gayem ko ti bakit nga anti takim balay. Nasing po tabakit. Eh, kita ang baset ti siya. Di ka basta talag iti di mo na ang mamaw. Eh, narinig ti kasta. Ay nawan. Di kay ka di madanagan. Ang muktar aramido. Hoy, Tisyang. Inalam ti kwarta kinalahas ko dito'y drawer ko anya. Ha? Ni, saan mo nana? Diyak matlinuklukatan day ta drawer mo. Datala ang ti adda dito'y. Tadatang raw ti agkakwarto. Isuasi kalakit di tinangala kadagitay alahas ko. Ay sapay nagdakkel ti kwartak. Ken puro abalitok dagitay napukaw nga alahas ko. Ni, awam mo tinalalak nana. Na, di kaglibak ti siyang. Amok asika tinangala iti dayjay. Isublem ti 100,000 ko. Ken dagiti balitok nga alahas ko. Awang nga rin nalalak. Apay ayang ay pilit yo. Di oray kalkalan yo ti bag ko. Pumadaw ka lang dito, iti siyang. Agtatakaw ka mo't gayam. Ha? Talaga pumanawak? Tapababasulandak mo titisan kong aramid. Makigyanak manan aditi balayo iti oray 1 week niya manong. Taang biro kak pa iti pagyanak. Saan ka nga minan na pumanaw? Tawan mo't mang papapanaw kan ka dito, oy. Kababain nga minti makigigyan kada kayo manong. Ada tao. Mapit lang, tayo nakitaan. Ada ka di ti kapsat mo, ni Tisha? Well, sir. Apay ka di tikapsat ko. Napukawan kami ngamin iti kwarta kan alas di tabalay. Kaya't may kumamakasari ti kapsat mo. Pimanaw ngamin asaan na nagpakada ni Rosana akatulong mi. Kaya't may kumati agdamag ka ni Tisyang. Tay suda tinagkadkadwa. Di ka matanagan. Tapaayaban mi matisigod ababaunan mi. Napukawan akmutlaang iti kwarta ken alahas.
Kaniti siyang ti atapag anangalay ti dayjay. Isulakit day ti agtatakaw. Ni, apay nga yakasta ka, nana. Di ka kumamot agpabasulatan na. Awan mo tinalalak. Ulbud ka ti siyang. Si Katulbod! Na, Taimbaga makaanakam da, sir. Ngam saan matgayam? Katulong da ka magayam ditoy. Saan da ka kabagyan? ay basta, sir. Niti siyang ti palutputin nyo. Tama ni po dimtang dito'y balayo. Mapukpukawan tayo. Saan tayo mo ta mapukpukawan? Edi awan pa niti siyang. Oh. Niti siyang ti agtatakaw, sir. Ay, saan? Saan ang agtatakaw, sir? Awan amok dita! Kasta unay, apa nagsangsangit kwiti daydagundaway, tanagdanag akiti husto, tatamok talaga mapabasol akiti jakmat inaramid. Ngam ti pagyamanak na duktalan matlang tagpaiso, kat napanatnakan anina na Rosana tinagtakaw. Jako nagsapul iti pagabangak, kat nagsubli akiti balay ti kabsat ko. Naamiris ko dagiti bidot ko, kat manipod idin, sinursurok ti agibingay iti sweldok, kat nakitinulong ak iti kapsat ko para iti magastos iti balayda. Alakastan, to'y pagayam mo, ti siyang. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan ti pakasaritan ni pagayam ti siyang musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan iti drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen, Diyos dagngina iti tunggal maysa. Pakasarita ni pagayam tayo arita saan napudno anagan tintay ipatangatang wenay drama itang. Kastoy manti ko na ni pagayam rita. Dear manang biyanang, agpapautangak, kasta ti pagsapulak. Inlakok ti nagaatawid ko kadagiti dadakkel ko kat iso ti ipapautang ko. Jak man amo, tano da mapautangak, jak makaidnakan makaturo gamang pampanunot iti inutang da kanya. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Agyaman nakabayad dan. Dahito yan ti bayad ti tawid ko adagaran di. Kuna man no imbang kuman. Saan? Taatidog ti pila itay ijay bangko. Masadutak ngagpila. Anya? Idulin mo nga roday ta ah. Di mo iparang-parang di talamisan. Binilang ko nga rod. Kahit kumplitaw. Wan. Ay, jak sa ibangko dahito yan. Idulin ko lang dito'y balay. Ay na, may mayat no idulin mo ijibang ka urita. Amom lang aya. Kano ngay mabangkrap di bangkaw. Nalakaaya ti mapukawan iti dakkel agatan. Sana? O kupaklagan dito'y balay. Anya? Ang mga no magastos mo dahi ta itiawang kasis ka na. Saan? Ay, apayawang panunod ko aya. Si kamo lang arod magrante. Ay, padwag daytoy a kwarta. Nagnegosyo ka. Tsaka mo, no, negosyo ti awag ti aramida. Basta, madunto da ito'y lakay. Oho, kasano kumamot? Ay, agpautang nga. Agpapursinto Manungay ti utangam, tatapintang. 5,000 rita balasang ka. Ang lumabalin anayon na makatluray anaya majismel. Ay, dakil unay dahil ta jismel nga utangam, tata. Ay, sus, pangalam ko mangay iti ibayad mo, iti kasta kadakil ti utangam agatad. Aglako aktaw iti tarakan ko ababoy. Isunto ti pagbayad ko kinka. Basta 5,000 laang. Tapno sigurado mabayadam. Alang araw, Rita. Angam, basta makabulan laang nga. No aglabas iti makabulan ay amumon ti mapasamak. Manayunan ti tuon na. Uy, basta ipalagip mo ta ang mga lumalipata. Ay, saan ko a responsibilidad ti mangipalpalagip kada kayo? Ha? Kuritan yo ti kalendaryo yaw. Tapno malagip yaw. Nay, agbilbilang ka man niti kwarta ba kay? Inaldaw sa mo na bilangam ta kwarta kay duldulim mau. Wan, tapno ma-check ko. No nakisayan wan no saan. Asino ko matimang kisay ngay datamo la tagkabalay. Kati sumat. Ay naranday, saan agapaw tagasawa ta. Kat agtalakak unay kenkan. Nagkamali ka. Apay, di mo amaw nga adon ti agtatakaw nga asawa ita, randay. Oo, kita jay kumarita.
Tinakawan nila kay na. Tainsugal na titinakaw na akwarta ni bakit na. Isuda Di naman ipapada kadakwada? Ta saan nakakasta? Anyat amok ngay. Iso nga awan kastay ag sigurado, Rande. Ha, narigatan. Rita! Rande! Tanda kayo! Umayak man! Sumrag kayo tabi si Aknanang. Ay, apay. Anyat ko kwa dita, Rita. Ay, kit-kita man dagito'y lista Aknanang, tanay. Kasla masushort dagiti pa utang ko. Short mo ten. Ay, nagado mo buk dagitan, Rita. Adun sa aki iti ti pinautaga may sala buk to'y lista Aknanang. Ang inyalis ko lang dito'y daduma buk. Tapno adaw, ti kopyak. At niya, ay, kasla ka mangup opisinan dito'y balay mo. Tanagad daw ti paperworks mo. Ay, win nga raw danang. Narigat gayam ti agpautang. Adok ti paka-estresan. Ma-estresak mo't nga ron ngagsinger. Ay, apay. Narigat daya, masingir. Ay, permina. Nagtiwid da. Damo, dagitay nalaay ngagbayad ang manmanaw. Mabilbilang laang Kaaduan lata dagitay tiwid na. Ay, kay, naganos ka Takastamot ti pagsapulam. Awan na nanang, ang maumaakmat no daduma. Kasla jay may sa akaanakan nyo nga anak ni Auntie Henny. Po, nagtiwid ngagbayad. Amok tumot laang babae na jay inutang na kanya. Apo, sino mo nga ti babae na? Adaya mait. Adamot nanang. Ay, narigat lang amin tagsasaukan. Ang basta, adamok. Jakla kaya tagsao. Ta, mabutungak nanang. Anya! Kwarta man ba kay? Pangusaram iti kwarta. Kumata nga man iti butas ko kang kaputi. Bayam, siya kung ti kumatang. Tamangan no ibabaim ti kwarta nga itid ko. Anyang ibabae mga ibagbagamay. Ay na, adun ti amok akasta lakay. Adun dagiti umututang kanyak a babaero. Umutang da kanyak iti pagbabae da. No amo mapagbabae da? Apay apautangan pa'y langay. Di mo'y kanin ida no pagbabae da ti utangin da. Ay. Sayang, tip na porsyento. Isupay mo da. Na, ikan naman iti kwarta. Taygatan ko iti butas kang kaputay. Intag ko aming keng katay naglakaw iti paryagan taraw. Ikan nakmut na iti kwarta. Ay, siya kung ti gumatang iti butas kan kaputem. Oh, anya size ti gatang. Ibagam, tamapanakon. Basta jak kayat nga agigam ka iti kwarta. Ibagam, ti kayat mo agatangag. Tasyak, ti mapan aggatang. Nanang, ada kwarta yaw. Bumulod man. Ay di. Agpapautang mo ti asawam. Awan kwartam. Di nakaikanan iti kwarta di manugang yaw. Masuruna. Nakaimimaw. Anya? Di umutang ka. Papursintuam. Sigurado ngaykan na ka. Anya? Wan, pautangan na ti sa balay. Si kantulaki di ti sanay. Nakarkarawa di na ikan. Iso sanay. Awan la amukaw. Tata Bentong, agbayad ka na. Agbubuotan tayo listaan ti utang mo. Di ka mo agbayadan. Ay, pasensyakan balasang ka. Diyak pa'y nakalako iti baboy. Ay na, kalkalabay mo data ababoy. Idi pa'y la ako nam nga ilakom, ngam di mo pa'y nalaklako. Imposible mo daytan. Pasensya ka talagang balasang ka. Gaawat ngamin ita. Isong awan sa tiigatang da iti baboy. Awan mo't gumatang. Hay, bayadam ti porsyento ti inutang mo Binulan nga porsyento. Tulagan ta dayta. Ay, di mo kumadakkelan ti porsyento na at ano sa anak mo't na marigatan. Ay, noan niya titulagan, iso ti matungpal. Di kay ngamin kundi utang no di kay mo't gaya makabayad. Ay, my goodness, kit di ti kastoy. Agpapada kayo amin.
Nagtiwid kayo agbayad. Adan sa mo ngamin babaim, tata. Ha? Ay, awan. Laklakayan ako agbabae ak pailaan. Hindi nakbut pagsawan iti kasta at saan ko nga ugali na ita. Napudno ak ka ni bakit ka. Nyatamok ngay. Nukas mudla kada kayo, dagiti daduma papautangak. Ibababae dati, utangin da kanya. At dapay ko lalakiro nga umututang kanya. Ha? Amuyo, jay manugang ni abalayan nyo. Jay napudaw, manugang na. Ay sos, nagaduti utang na kanya. Iti na kano, iti boylet na. Ha? Boylet? Wan, tata. Kat jay mo't kapsat na. Isugsugal na ma, utangan na kanya. Ay, saan nga mo, jay asawa na ngagsugsugal. Anya? Wan, ay, aduwa ti amok. Ang jakla kaya ti agsao, tata. Narigat ti agsasao. Mano ti utang manong Randay? 10,000 pesos ko manwad da, ading Jupay. Oray pa porsinto ama. Ay isaan? Jak agpapaporsyento. Basta ikang kalatan Ang bayadam tumulain to no may abulan Tane, ada pang usarak iti kwarta. Kaya na. Promise. Itag kung to mailaan ading Jupay. Wapay, di mun sa mo as-asikaswan dagiti mulam anateng Randay. Si Maduta kaon. Nagriga mo tiyag garday. Nagpudok. Nasakit ti sikat nagtrabaho iti daga. Kay, anyalat ko dito'y balayan ngay. Agpadakal iti bukset. Di nagtulungan ngagsapaw iti kwarta. Ay tumulong iti sa bali awangas. Basta sana pa naggarday. Ta nagriga tiyag trabaho iti daga. Anya? Diyos kay, baka manahin. Ay wala yan. Talaga kasta pare. At swerte at damalas. Mayroon na lang agmamalas kay tao. Ang patsyak, ay sumarano ag swerte ka tao. Kasano kita ito yan? Naipaabak ko mo tinutang ka. Ay, tumutang ka ba rin Pautangan ka, kahit mo? Ay, agpaisaw. Alam nga raw. Total, dakal tinaba mo ita. Manaw, tiutangam. Ay, 10,000 ko ma. O sige, anayin ta na 15,000. Tapno dakdakal ni mapangabakam no bilang laang. Alam nga raw paray. Apay nanang, mano ay ati utangam. Ay, 2,000 lang balasang ko. Tapno, mabayadak mo't lang. Amagan ngamin no marigatan nagagbayat no dakil ti utangag. Ala, pasensya kayo na. Uray katugangan kayo. Masapol nga ilista ken agpirma kayo. Ada pag pinirmaan tayo akasuratan nga imutang kayo kanya. Wan Rita. Mawatag mait. Sige nga ro da. Mabitlaeng taalaag tinutbok ko nanang. Nayuna man ti utang ko, Jupay. Uray 5,000 manay. Ala, kasano nga tan? Di ka pa'y mo nakabayad iti damo nga inutang mo kanyak manong. Kwa, bayadak amin nung may alawas. Promise. Anya? Makaigamak iti dakil agatan into nung may alawas. Isuan si kanto ti unag abayada. Ala, sigurado ka Wang, promise. Uray alam amin nga ay dek. Tapno da pang tenglam kanyak. Uray darom na, no diya makabayad. Sige nga Rod. Pagbigyan ka ng las da ito yan Kat pangaasim tagbayad kanton. Manang Rita, umutangak man kan ka? Mano ti utangam Jopay? Ada porsyento ti ipautang ko. Wen, amok day tamanang. Sige nga Rod. Mano nga ti utangam? 15,000 pesos manang. Sige. Mabit lang ang taala utangam. Kantay pirma ang akasuratan, wan. Maya may dahi ito yung manuyaw, tatabintaw. Ay, pagkwartaan day na. Apay ngay, adi yung ilaban. Ay na, masaluta ka. Taraknag na talagitan. Gatangit ito may sana. Anya, nangina na kita baraok. Yuray man. Ala na, gatangit ko. Ngim utangit nya. Ha? Ay kat, ala, makamuka.
Sa bagay, talaga nga ilakok dagita ang tawan may pakanay. Sige nga raw, utaga kung ito'y may isa. Ay, anyan tayo. Nabak tayo mo, paray. Talaga kasta, pare. Bumawi tayo nung maminsan ah. Ay, sayang nyo. Tatabintaw, utaga man ang tidaduma ang manok yaw. Natay mo tantay mo na nga inutang ka. Anya? Kaano nga bayad ka nga ibaraw? Bayadan pa yatay, imo na nga inutang baw. Ipampaminsang kunto abayadan, han? Promise? Sige, makamuka nga raw. Apay, papapanam si Karande. Kanayon ka nga awan dito'y balay. Inalda warumwar ka. Kasla ka lamang opisina. Agsapsapo lang ron iti pagsayatan. Bakit? Nabayagan. Rumrumwar ka. Gam awam mo isang put mo apagsayaatanan. At danto, Mangrugrogi apay lang. Mat ngagsapsapo iti pagsayatan. Kwartang mangki, day. Ha? Ay na, sana mapidpidot ti kwarta, Rande. Abay nga men, adi ka garden manen. Tapno adda ilakom. Kat ada pangalaam iti kwartam. Nakaimo ka nga asawa mo. Asawam imutam. Talaga akasta no kayat mo ti makakwarta. Ay kat agdiskarte ka Kapilitan Akasta ti aramidag. Ti agdiskitar. Ta imutan na mga asawam. Kasano adi ka imutan. Kat simmadot kamutan. Ay, no di ka dumiskarte, awan na agbisin ka, Randay. Ay, may kamanaw na manok ko na ito'y utang. Randay, may katlaon. Kaya tata. Agbayad aktaw. Ilistampay lang ti utang kao. Tapno di mo malipatan. Igulpik to abayadan. Kaano nga ibaraw? Inton makatsamba ka, Ne, nanang, ipalagip ko tay utang nyo ang mga numalipatan yon. Ay, saan? Diyak tumalipatan, day jay, balasang ka. Nakalista, dito'y panunod ko. Ay ka, di kay pa'y agbayad, aya. Dumakkel ti porsyento na, no itantantan nyo. Ay, diyak mo't makalaklakaw ni tay buryas ka. Tay suko ba, ti bayad ka, king ka. Yun ate buryas yaw. Ta isunti pagbayad yung kanya. Ha? Ay, kayat mo aya? Katuan na kayat ko. Tinapatag, mabayadan nyo, ti utang nyo. Diyak ngamin makaturturog amang pampanunot ka dagiti pautang ko. Ma-stressak nga panpanunot ta nagrigat mo tagsingir. Ay, apo. Apay, adi ka makaidna rita. Bumanahong ka kirabiain. Ay. Maturog ka, tamadisturbo ak mag-akaabay mau. Diyak nga rod makaturog amang pampanunot ka dagiti pautang ko. Anya? Ni Kandra, di pa'y nakabayad a pulos. Dakkel jay inutang na. Ni Milay, 5,000 jay inutang na. Aduda pa'y. Ay, ako, madanagan ka. Ang mga no, di dakot makabayad. Sayang ti naglakwak ititawid ko adaga no di da makabayan. Kasla tinawat dan titawid ko no kasta ti mapasama. Maturog ka kiting. Yan ta panuno mau. Ituloy mo tiyag panunot intong bigat. Tapno makaturog ka bay. Diyak nga rod makaturo gamang pampanunot iti pangutang ka o. Ay apa, nagrigat na yati kastoy. Ay, inaktuman laag singiran. Singirak idan. Sursurak ijay babalaydan. Agbayad kan, tatapintong. Diyak makaturturog amang pampanunot iti inutang mo kanya. Ay na, pasensyakan balasang ka. Awan pa'y matay ururaya ka kwarta. Ay na, day takot ti jak pangayatan amang pautang kada kayo. Taawan pagbayad yo. Nagtiwid kayong agbayad. Pasensyakan Rita. Di balay, agbayad at tumutlain. No mo yung amin nga awan pagbayad yo. Di kay kundi utang tata.
Di kay lang mabain iti kasta nga aramidin nyo. Agbayin kayo mo ta? Ala, ang bayad agtaw, no makabayad nila kay Mukanyak. Ha? Ano nga utang nila kay kung nga ibagbagayo mo, tata? Ada utang nila kay Mukanyak, balasang kao. Sana kwarta, nga manok ti inutang na. Kung nabayadan na itaalawas, nga awan ba? Iso nga urayag ti pagbayad na, kay sumay ti pagbayad ko kin ka. Nya? Oy, Jopay, agbayad kan. Tano di ka pa'y lagbayad. Ipabarangay kan. Nabay bayagan ti utang mo kanyak. Ay, saan ako nagbayad kan ka, Rita? Tada utang nila kay mo kanyak. I-quit stan. Ano nga utang na? Adda kas nga utang na kanyak. Nabayagan day jay. Iso adi mo sang kabaga nabayagan ti utang ko. Tauray nila kay mo. Nabayag matan ti utang na kanyak. Anya? Ay, si kaman kay di ti singirag. Nan, bayada man ti utang natap na pagbayad ko kan ka, Rita. Ano ikaw? Yan pa yung basta si pagkakayo, Rita. Yan pa yung baso ka. Agasam, singir kadagiti nakautang kanyak. Ngam ad-adumot gayam ti utang mo kadakwada. Siyak pa yan, di agabono. 5 at tao dagiti inutangam. Pasensya ka na ba kahit? Mabuto yung ngamin na mangipudnukin ka. Ta sigurado nga ang tanak. Nang usaram kadagijay nga inutang mo, ah? Ay, kwa, ay, ipaaba ko iti sugal. Anyon? Anay ka! Di ka pudnok, anay, nagsakit! Sorry ka din. Pakawanin na, bakit? Ay, pasensya ka. Ibabain ka? Singirak man la, singir. Ngam, adumot gaya dagiti inutangam. Nabay na nakiti husto iso nga impapas ko ti pungtot ko babaan ti panang tungtungpak kan nila kay ko. Nabay na anak ngamin, tadyak amo ang nakautang ta asawak kadagiti tattao a pinautanga. Awan tinaramidak no di tinang bayad kadagiti utang nata awan met nga rod trabaho ti asawak. Alakastan, ti pagayam mo, Rita. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan ti sabaliman na napakasaritaan ti may sapagayam, musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script, kan para iti drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan. Diyos tagni na iti tunggal maysa. Hello everyone! Adto'y manan ti pagayam yo ni Jenna Almoite. Amang kakakamakas manang yo abiyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo drama itakat manipod kan ni pagayam tayo adino. Sana pudpudno anagan. Ngamsakbay na kablawan tayo pa da Mary Joy Dolnuan, Leo Gonzalez de Vizcaya, Rosela Fuentesilia, Kenesirib ni Ilocano channel. Kastiman ti surat ni pagayam dino. Dear manang biyanang, nakatumpunga kitinaimon nga asawa. Awan chicks kwa pagimunan ti asawak. Nga ang pagimunan na amin na babalasang, iti aglawlaw ko. Nang rona dagiti napipintas, a babae. Iparit na akumita kiti sabali a babae, iso ano kasjay nga agkukuyog kami, wenno agkuykuyog kami, kat ada masabat mi ang napintas sa babae, agdumugaklatan, tadyak kayat nga ungtanak ti asawak. Rugyak ti agsalaysay. Apay nga ita ka lang, Dino? Di mag-asa nga ro, DJ Star, ta binayadak ti utang ko, ijay. Nagsweldo kami ngamin itay. Kat, in-enjoy mo matan tinakisar-sarita itagbambantay jay store. Jay balasang akana kan ni bakit pileng. Tila ibagbagam may. Ninanapiling ta, DJ Star. Nagawid ka no, di ka anakan na. Agasam day ta, amon pa yan nagawid. Siguro, di na magmaw, tadi mo ngamin nakita jay store. Ay na, unay ka na ya. Tila ibagbagam. Sana pudno day ta bakay. Amo ka, maumumakan kanya ng asawam. Ha? Kaya't mo siguro tagsapol iti sa balya babae. Naumakan kanya ak gaputan na lukmagak. Ay na, yure man si katikalok magan, dito rabaho ti dagak. Lab ka lata bakay. Kun kunam lang day ta, ni tapnusan ka nga paan. Nga mamok, marikrik na, kaya't mo matimang padas iti sa baling arpad. Ay, nang talna ka kaday.
Awang kinapudno da kita'y bagbag ha. Mala, ang kalutuanan tinsang put ko amasida. Masanutang agluto. Si ka na tagluto. Awang malaganas ko mangan. Abay, agsubli pa ilajay ka anakam dito ay nanapileng. Way, danay, awan kaduak ngagbantay dito yung store, Mila. Apay aya. Bagbagam tumambang nga rod. Tasaan ngagbadbado iti nagsisiksiyabado. Nagkikipo dagitibado na. Kung nagkiting di paldana. Istor to ayan na sa beer house. Ha? Kung sana syudad ditoy. Iso sana kung dibado iti kasjay. Sana bali, ata pagbagay na mo, balasan ka. Bagbagay na ngam pagpantasyaan ng dagiti lalaki ditoy. Pati dagiti asawa na lalaki, kita-kitaan dati lugpo na. Ha? Konsentidor ka mga iki na. Imbis nga nawaham kay kaya mo mat. Nagado na lalaki ti umamang sirsirip kan kwa na ditoy. Ne, apay aya masikurang ka. Balasang mo di ka anak ka. Awan dakis na. Nga oray dagiti asawa na ka kursunada kan kwa na. Ne, awan mo agar-aram iti ka anak nga ada asawa na, Mila. Adda! Ngam limod! Ilim-limod dalaan, tago nga dagiti asawa da. Iso bagbagam di kanakam. Pagbadwam iti atidog ti manggas na abadaw. Kan pagpaldam iti nagayan. Ha? Hinakagtrabaho bakit? Barang malpas mi details, di pala ni nanay mang ina. Isa rin uminto man ng aramidan, di bubidada. Mala, mapantang arudan. Ha? Rumor ka may? Papanam ngay. Sumuro ta kiti pagtrab-trabahwan. Iyak! Anya ko mo ijay! Kabantayan ka. Ay, Da kanu ka di katulong ni nanay mangijay. ay na. Pati katulong pag na. Kahit anyat amok ngay. Nakita ko na ijay. Sikse. Kanadam ampang na. Kinadasawa na. Di mo pag na. Ay na, chikala ti ayan ti atensyon ko bagay. Ay! Di mo may bagaday ta. Taadon ti traidor nga asawa ita. Ha? Agin sisimpot da. Nga madamag gayam limad nga ramid da. Ay kay iduman nakadakwada. Ta sa balya mo bagay. Ay basta bantayan ka. Wala, mapantan. Tapno saan ka mala daw iti trabaho. Dati anak tangay. Inak pala ibati jayan dananang. Ay, una yan. Alam, daw. Kaya ako ni madam. Agawi kami lang. Saan ka nailak amit ipangal daw dito? Kababay na makipangpangang kakitay. Di ka madanagan da nagbalo na. Inna po iti balon ko. Agsida aklatan na iti asin no di dakikan iti sidaal. Ay na. Apay ngamin asin morsurok ka. Kawang mararamidam dito ay. Uray ko man, o karpintiro ka man. Ingka kaagga iti ka namon. Tailak aman na kiti sidaag. Di kan sumanaw dita. Saan ana saya ater aramido, Mila? Iba inamot di asawam surut-surutum kit din iti ayang kitrabaho na. Awan kastay makasigurado nanang. Apay, kayat yung ayang agbalin a broken family ti pamilya may. Kayat yung agsina kami kanidinaw. Awan mo't babae di asawam, ngam apay apagat atapam. Nakasingsing patupay. Ay na, awan santo a tao nanang. Uray ka sano ti kinasingpot mo, numasulisog ka, makabasol ka latta. Ay na anak ko, kaslawan pa nagtalok mo iti asawam iti kastang aramidom. Narigat ti bastag talaklatan nanang. Addan to pa amambok. Naragsak da ngagdandan na. Naglailo da. Ako na malan sandan nga agsina apulos. Ang may madayo labas di babae. Nasulisugan di asawa na. Aging ka nagsina dan. Mila, Iso may mayat na mabantaya ka na yung bagtasawak nanang. ay na talaga kit di anaimon ka anak ko. Ayos lang ti agimon, basta amom nga ilugar. Kano adda pamkwatam nga agimon. Nakasingsing po di asawam. Saan achit boy? Ngam pagat atapam iti maday, ay na ikatum ti kasta nga ugalim, ta saan anasaya at ti kasta. Ay, didak man lapdan iti kayat kong aramidan. Takas to iti wagas ko. Tap nagtalinaw ti kinapudno ti asawak kanya. Anto iti sweldo ka nagkarpintiro bagay. Apay, nalpasan ti balay da nanay mang. Kaya well, iso nga intad na amin na sweldo may. Awang matlat kurang na daytoy. Eksakto dayta, ha? Kat, apay nga rodan ang kasukat ka. Papanamanan. Ay, nga. Nalipata mga bagagang kan. Agparami da tatais ko, iti balay da. Kaya da kami timang kontrata. Kontrata na ti pamayam, may. Na, apay nga di mo yung bagbaga. Tapno nakasagana ako mamot. Urayan nak nga raw tagdigo sakbihin. Ha? Aldawain. Di ko mayan. Awang kadwa ti anak ta. Inak ibati jayan dananang. Aldawain. Maladawak to na urayan ka. Agbati kang.
Intong bigat at sumurok ka. Ginaw, saan kayo pa ilang agawin dito'y balay ti pangrabyan nyo itong madamdama. Kaya na tatay iskaw. Apay, anya okasyon na yan? Birthday dya po kao. At pangrabi ka numat ti handa na. Sige nga ro, tata. Nagawawid ka pa ilangan, ar-ar! Ano ikaw? Hindi ba kayo mait? Narabyan ka lang aruda na nagawid, nabartag ka pa Apay, nagkapkapwam. Lapan ka nagbabae? Abang babae? Nag-birthday namin tiya po kung ni tatay iskaw. So, nag-siyak kami mabasit, ha? Kahit, ada babae, Jay? Ay, agatap ka man ay. Ada babae, Jay ko na! Kada! Nagitiya po ko ni tatay iskaw, pabalasitang. Rubing pa yung dagijay. 16, kain 15 titong tawin na. Babakit dagitan? At danto pa'y makiasawa at 13 titawan na. Ay tanto kat 16 Maturo sa hindi. Tanay rabiyay. Dabay trabaho kintong bigat. May samot na yung jala kay isko. Konsentidor alakla ka yan. Agsagana kanyak na dyan. Nay, si Kama at Mila, balasan ko. Ay, sobra ka. Ay sanan, tao may kulay baga akitaan nyo mo't base. Iwasan nila kay ko ti Ara. Di ko mapagin inuman iti Ara. Bawal kan kuha na dayta. Ha? Gano kas jay amalpas dang agtrabaho, pagawidan nyo idan. Tapnusan dang agiinom. Ay, pasensya ka na, Mila. Nag-birthday nga ba dya po kao? Iso nga, imbaga kasampay lang agawin, dala kay mo. Tamangan dapay ko na. Wana, ngam binartak yung madya sawak. Kan rabang na, no ubing tag-birthday, ubing matayaban nga sa ngailay. Sana lalakay tagbabartak dalahan. Ha? Ubing tag-birthday, ngam lalakay tagrarambak. Anya matikas na nga ugali ti taon. Malalabayam. Tadyak to'y dapay naman iti arak, Mila. Sana na maulit. Uncle Isko, adawag yung iti cellphone nyo. Sige, tasong batat inton madamdama. Ni, asino day dya babae tata? Kanakan ni bakit? Isuti para lutaw, iti kanan dagiti agtrab-trabaho. Anya? Di kan mapanagtrabaho yung balay na tata isko dino. Ni, habi ngay ka kontrata mi day jay. Kontrata man kan sa anawan bibiyang ko. Basta di kan mapanagtrabaho yung jay. Apay manin ay ha? Anyaman ti parikutay. Isumat lakay kayat mo ijay at napintas di para luto iti kanan nyo. Ha? Nasam ka talaga iti napintas dino. Sigurado, kidkid dayang mananday jay. Tilay bagbagam mait. Agat atap ka man ako nakaon. Kagpay sumag. Ingkas kasarnak pa'y lang arod no napintas gayam ti kayam mo. Kaya si kamo ti kapintasan iti imatang kao. Ay, di nakbulaan. Ha? Sana ka napintas? Tingipon ko lang tinapintas, tawa na pulos na dahil na. Ni, Ngam no tiropa, kamo ka sana ka napintas. Nakadkadlaw. Saan ka mapmap nagkanyak nga asawam? Tanod na makita man napintas, kat matiritir na tangad mo mang talyaw. Sa kapay lagtilmon, anya nga day tangay style mo. diyan mo kang kamay. Sa umti kaya mo asawain. Basta siya, awan ti mading raramida. Ay, basta di ka nagtrabaho, Dino. Una yan. Pangalaan tayo nga ro, iti kanin tayo, ano di agtrabaho. Siyak tagtrabaho. Tas ka ti para balay. Asikaswang ti anak ta. Anya? Apay nga itakalaan, Dino. Di mag-asa nga ro, di star ta binayadak ti utang ko, ijay. Nagsweldo kami ngamin itay. Kat, in-enjoy mo matan tinakisar-sarita itagbambantay jay store. Jay balasang akana ka ni bakit pileng. Tilay bagbagam may. Ninanapiling ta day star. Nagawid ka no, di ka anakan na. Agasam day ta, among pa yan nagawid. Siguro, di na magmaw, tadi mo ngamin nakita jay store. Ay na, unay ka na ya. Tilay bagbagam. Sana pudno day ta bakay. Amo ka, maumumakan kanya nga asawam. Ha? Kaya't mo siguro tagsapol iti sa balya babae. Naumakan kanya, gaputan na lukmagap. Ay na, yure man si katikalok magan. Dito'y rabaw ti dagak. Lab ka lat, tabakay. Kun kunam lang day ta, ni, tapnusan kang apaan. Nga mamok, marikrik-nak. Kaya't mo matimang pada si ti sa baling arpad. Ay, nagtal na ka kaday. Awang kinapudno da kita'y bagbag ha. Mala, ang kalutwanan tinsang put ko amasida. Masalutang agluto. Kasi ka na tagluto. Awang malaganas ko mangan. Apay,
Agsubli pa ila ka anakam dito ayan, nanapiling. Way, danay, awan kadwak ngagbantay dito store mila, apay aya. Bagbagam tumambang nga rod. Tasan ngagbadbado iti nagsisiksiyabado. Nagkikipo dagiti bado na. Kan nagkiting di paldana. Istor to ayan na sa beer house. Ha, Kan sana syudad ditoy. Iso asana kung di bado iti kasjay. sana bali, ata pagbagay na mo, balasang kaw. Bagbagay na ngam pagpantasyaan ng dagiti lalaki ditoy. Pati dagiti adda asawa na lalaki, kita-kitaan dati lugpo na. Ha? Konsentidor ka mga iki na. Imbis nga nawaham, kay kaya mo maut. Nagado na lalaki ti umamang sirsirip kan kwa na ditoy. Ne, apay aya masikurang ka. Balasang mo di ka anak awan dakes na. Nga oray dagiti adda asawa na kang kursunada kang kwa na. Ne, awan mo agar-aram iti ka anak nga ada asawa na mila. Adda! Ngam limod! Ilimlimod dalaan, tago nga dagiti asawa da. Iso pagbagam di ka nakam. Pagbadwam iti atidog ti manggas na abadaw. Kan pagpaldam iti nagayan. Ha, Nakagtrabaho ba kahit? Barang malpas mi details, di pala ni nanay mang ita. Isa rin umin tuman nga aramidan, di bubidada. Mala, mapantangarudan. Ha? Rumor ka may? Papanam ngay. Sumuro ta kiti pagtrab-trabahwam. Iya! Anya ko mo ijay! Kabantayan ka. Ay, Da kanu ka di katulong ni nanay mangijay. ay na. Pati katulong pag-ibuna. Palubusan na mga trabaho ba kay, tanay? Maburburi nga diti balay. Si katurumbang ang tagibalay. Bantayan tanakta. Ay saan? Agtalinad ka lang diti balay. Kabalak tagtrabaho para iti pagbiag tayo. Maburburi nga nga ruday. Kaganos ka? Apay nga na mahilig kay tinapintas. Insulto dahi tang araramidam kanya. Ne, Adak lang aron nga asawa mo. Nga mahilig ka pala tinapintas. Oray kadwanak, no makakita kay tinapintas, matiritiran tatanggad mo. Iso may mayatan ti kastoy. Tapno mayadayo kay ti sulisaw. Oy, di no agreeing ka manal dawan. Ikagluton. masaduta nga raw. Sikan ha? Anya? Kaya ko ba'y ti maturog? Masaduta ka bumangaon. Malamina. Ingka man gumatang iti mantika di store dino. Naibus gaya man ti mantika. Kikita man na kailad na tao ba unam? Sikan na ti maban. Kaya nagbuybuyak pa ila ti buksing. Anya? Para gumatang lang kasadot mo. Kaya babang ka ha? Ay way, kwartam man tawan lugkaw. Load kamot alod. Nagastos day talod. Eh, sumot at libangak dito balay. Isualodan na. Sikat trabaho, di sikat ipagdawatak iti paglaod. Awan trabaho, iso nga awan pangalak iti kwartak. Anya, masikog ka ko na mila. Una nang. Ikatagsardan ka pa ilang aglako-lako Aginana ka pa Hawang magkanan minudyak ag trabaho. Pagtrabahom nga min di asawam Sikat ag tagibalay. Taiso ti manggad iti pagbiagyaw. Day tangarod ti problema nanang. Anyat sangitam nga yanak ka. Nakasaritak ni Lydia dino. No kayat mo ka no. Sikat imang kontrata iti balay nga ipatakder na. Anya? Palubusan ka ng trabaho manen lakay. Promise, saan ka nasurutan itayan ti trabaho? Kan saan akong nga agimon iti angin. Agbalbaliw akon lakay. Aw, nagimas ti agkukot dito'y balay. Masadutak. Mangsapul dan na iti sa baling agtrabaho. Sana siya, tanay, busy ang raw. Busy ka nga. Busy ang buy-buyat tibay. Nagadok mabuya, bukseng, mubay. Ganyan niya pa'y di ta. Ano saan timanggit Total kay sumakaya mau. Masikugak. Orag si kog aming nga barang mau ang bibiyang kaw. Ha? Basta siya, maturog mga lati aramid dito'y balay. Piryaw. Kampay idilaeng dayjay nga impakita iti asawa manang biyanang. Kampay ide simmadutakon. Kampay ide jakun kaya tagtrabaho kan kampay ide awanan pakibiyangak kan kuana. Ngam sumagmamanulang aldaw akas jay timpakita kiti asawak tati kayat ko kat pariknaak. Bareng maamiris na tibidot na kat dinan ulitan pay. Nagkuring arod dayjay nga strategic
kat nagbalbaliwan ni Mila nga asawa. Nagtrabaho ak matlaeng, kat sana nakasitisigod ti ugali na. Katita talon ta anak me kan ni bakat. Kat naragsak kami aminan. Alakastan to'y pagayam mo, Dino. Mayat mati strategy pagayam Dino. Kat naimbag ata nagkorriday ta nga style mo. Kat nagbalbalew. Siyempre, naamiris na, ano saan ka ngagtrabaho, iso ti maparigat nga agtrabaho. Pagyamanak ting ka pa nagsurat, pagayam Dino. Buena papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam Dino. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina kada kayo. Amen.